La 47e édition de Milan-San Remo, le 19 mars 1956, s'est déroulée sous la pluie. Les favoris sont restés au chaud jusqu'aux 35 derniers kilomètres, où un coureur a décidé de partir seul, le vainqueur de Paris-Nice, le Belge Alfred De Bruyne, qui va réaliser un superbe numéro en solitaire pour s'imposer après 281 km de course sur la Via Roma. Il devance Fiorenzo Magni et Joseph Plancarte. Plus tard dans sa carrière, après avoir remporté ce premier monument à San Remo, Alfred De Bruyne va remporter 3 doyennes, un ronde et un enfer du Nord. Ciao tout le monde.